Август югары уку йортларының тәүге һөҙөмтәләрҙе барлай торган мәле. Кабул итеү компанияһының йомғаҡтарын инде ошо хаҡта һөйләшәбеҙ бөгөн. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью студияла Гөлсөмә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Өфө фән һәм технологиялар университетының башҡорт филология, шәрҡиәт һәм журналистика факультеты деканы, филология фәндәре докторы, профессор Гөлфирә Абдуллина. Һаумыһығыҙ, Гөлфирә Ифовна. Һаумыһығыҙ. Гөлфирә Ифовна, тәүге һөҙөмтәләрҙе барлай торган мәл дип әйтәбеҙ, сөнки төп компания тамам, әммә шулай ҙа һеҙ әле магистратураға, бакалавриатҡа ҡабул итәһегеҙ. Магистратураға бына иртәгәгә тиклем түләүһеҙ нигеҙҙә, йәғни ҡаҙна иҫәбенә уҡырға теләүселәр документтарын тапшырала. Ә инде бакалавриатта түләүле нигеҙҙә уҡырға инеү өсөн 20 августҡа тиклем үҙегеҙҙең документтарығыҙҙы тапшырырға тейешһегеҙ дип өндәшәбеҙ абитуриенттарға. Көндәр бар әле, бер нисә көн бар әле. Гөлфирә Ифовна, магистратураға ғәҙәттә һеҙҙең үҙегеҙҙең студенттарығыҙ киләме? Юҡ. Бына шундай хәҙер беҙ иҫәпләүҙәр алып барабыҙ, күҙәтеүҙәр алып барабыҙ дип әйтәйек инде. Күпселек осраҡта беҙгә башҡа юғары уҡыу йорттарынан, республикала урынлашҡан, мәҫәлән, аграр университетынан, башҡа дәүләт педагогия университетынан, медицина университетынан, хатта фән кандидаттары килде, магистратурала уҡырға, бына күҙ алдына килтерәһегеҙме? Һәм нефть техник университетынан да беҙгә уҡырға киләләр. Сөнки барыбер ҙа хәҙер йәштәр төрлөсә үҙен үҫтерергә ынтыла бит. Әйтәйек, ауыл хужалығы тармағында эшләргә йыйынған кеше үҙен ни сәбәптәндер филология өлкәһенә тартылыуын тоя, ниндәйҙер тел тарихы менән, боронғо ҡулъяҙмалар менән ошо тикшеренеүгә ынтылыу уларҙы беҙҙең факультетҡа алып килә. Шулай көнсығыш телдәрен өйрәнеү буйынса беҙ махсус үҙәк булараҡ билдәлебеҙ бит инде, республикала ғына түгел, Рәсәйҙең үҙебеҙҙең ошо төбәктә тип әйтәйек, Урал-Волга төбәгендә. Һәм шуның өсөн дә ошо 6 көнсығыш теле өйрәтелгән факультет булараҡ беҙгә бик ныҡ ынтылалар һәм үҙебеҙҙең университетта урынлашҡан башҡа факультет, институт студенттары ла бакалавриатты тамамлаған, шунда беҙгә магистратураға киләләр. Бик ҡыҙыҡлы күренеш булып сыҡты. Нефтселәрҙең, ауыл хужалығы белгестәренең филология ынтылышы, шулай бит? Эйе, бына әйткәндәй, һуңғы йылдарҙа шул үҙәтелә тағыла, Себер тарафтарынан йыш киләләр. Бәлки беҙҙең ошо республиканан сыҡҡан ата-әсәйҙәре ошонда ҡасандыр үҙҙәренең йәшлек йылдарын, бала саҡ йылдарын үткәргән кешеләрҙең балаларымы, әлегә аныҡ ҡына беҙҙең һандар юҡ, әммә ләкин шуны күҙәтәбеҙ. Йыш ҡына Себер тарафына, Ямал-Ненец автономиялы округынан, Ханты-Мансыйҙан киләләр. Уларға ата-әсәйҙәре фатир яллап, фатир алып биреп тороп, шунда магистратураға һәм бакалавриатҡа уҡырға индергә тырышалар. Күрәһең, ниндәйҙер был ҡан тартыуы микән инде, туған ерҙең тартылышы микән, ошоно ла күҙәтергә мөмкин. Бер һүҙ әйткәндә, үҙебеҙҙә уҡыйыҡ, шулай бит? Эйе, үҙебеҙҙә белем алайыҡ. Бик ҡыҙыҡлы тенденция, Гөлфирә Ифовна. Шулай ҙа бына ҡабул итеү компанияның, бакалавриатҡа ҡабул итеү компанияһының һөҙөмтәләре менән ҡәнәғәтһегеҙме, нисек үтте? Хәҙер инде тотош ҡабул итеү компанияһының һөҙөмтәләре хаҡында ла һүҙ алып барырға була. Сөнки үҙенең артабанғы яҙмышы, киләсәге хаҡында етди уйланған кеше күптән инде үҙ урынын тапҡан. Йә түләүле нигеҙҙә уҡырға инеүҙе тамамлаған, йә инде ҡаҙна иҫәбенә. Сөнки хәҙер инде августтың 20-һе етеп килә, бик аҙ ғына кеше хәҙер инде документтарын тапшыра. Улар иҫәбенә беҙ ғәҙәттә индерәбеҙ. Әйтәйек, Мәскәү, Питер тирәһенә барып документтарын тапшырғап, унда үтә алмағандар, бында ҡайтырға мәжбүрҙәр. Һәм башҡа субъекттарҙан да киләләр. Ғөмүмән алғанда беҙ бик ҡәнәғәтбеҙ. Йылдағыса юғары бал, берҙәм дәүләт имтиханының балы буйынса беҙ иң тәүге урындарҙа киләбеҙ университет буйынса. Беҙҙең 80-дән артыҡ. Шуға ҡайһы бер йүнәлештәрҙә хатта 100 бал килә, бына мәҫәлән шәрҡиәт һәм африканистика бүлегендә. Унда әлбиттә бюджет урындарҙа әҙ. Әммә иң ныҡ һаналған абитуриенттарҙы ғына ҡабул итәбеҙ. Улар иң көслөләр иҫәбендә. Әлбиттә, был бүлектәрҙә уҡыу еңел дә түгел ул. Әйтәйек, шәрҡиәт һәм африканистика бүлегендә унда беҙ әйтеүемсә 6 көнсығыш телен өйрәтәбеҙ. Журналистика бүлегенә бик теләп һәм иң мөһиме көслө абитуриенттар килә. Ә көслө абитуриенттар менән эшләргә көслө уҡытыусылар да кәрәк. Шуның өсөн әле бына кадрҙарҙы яңыртыу өҫтөндә эшләйбеҙ. Үҙебеҙҙең матди техник базаны ла яңыртабыҙ. Яңы аудиториялар булдырыу өҫтөндә эшләйбеҙ. Бының өсөн үҙебеҙҙең университет етәкселегенә ҙур рәхмәтлебеҙ. Аудиториялар тигәндән, исемле аудиториялар хәҙер артты, шулай бит? Бында беҙ исемле тигәндән төрлө үҙәктәр ойошторабыҙ. Мәҫәлән, былтырғы уҡыу йылында беҙ Кәрим Хәкимов исемендәге шәрҡиәт үҙәге булдырҙыҡ. Ул республикала берҙән-бер үҙәк, унда ошо бөтә көнсығыш телдәрен генә түгел, беҙ телдәрҙе генә өйрәтмәйбеҙ. Ошо телдә һөйләшкән халыҡтарҙың мәҙәниәтен, тарихын, географияһын да өйрәнәбеҙ. Бына ошо йүнәлешкә беҙ ҙур иғтибар бүләбеҙ. Айырыуса ғәрәп илдәре менән хәҙер бәйләнеште нығытабыҙ. Беҙҙең студенттар бик күп
әле стажировкага сыгалар, бушлай стажировкалар. Үткән уку елында безнең 50 студент Кытайда булып кайткайны, уны Кореяга сыккайны. Менә әле сентябрь айында шулай ук 58 студент Кытайга юллана, 4 студентыбыз Казакстанга китәсәк. Бу безнең факультет хакында гына һүз бара. Бифреров, уна хәзерге студентларга көнләшәһе генә аласыз. Менә ышанаһызмы юк, мин үзем уларга көнләшәм һәм һәр вакыт әйтәм: "Эх, кайда һуң без укыган вакытта бына шундай мөмкинлектәр" дип. Ысынлап шулай. Факультеттың кай юнәлешенә генә укырга килгән студент булмаһын, без уны әгәр теләге бар икән, сит илдәргә стажировкага җибәрәбез. Әлбәттә, юл хакын ата-әсә түләй. Ә инде яшәвен, унда укуын университет үз өстенә ала. Һәм кадна исәбенә дигәнегез бюджет урыннары нисек быел ханым буенча? Менә безнең факультетта, мәсәлән, 170 бюджет урыны булды, бакалавриатта һәм магистратурала, әлбәттә бездә аспирантурала матур бик уңышлы эшләп килә. Һәм ошо 170 урынга иң алдынгы балаларның күзләре янып торган рухлы балаларның укырга килүе безне һөендермәй калманы. Без уларның күбеһе менән уку елы дәвамында ук танышбыз. Чөнки улар без үткәргән олимпиадаларда, конкурсларда катнашалар һәм уларны шатланып көтеп торабыз 1 сентябрьдә укырга килүләрен. Һәм федераль олимпиада турында һөйләһегез шулай бит? Шул исәптән федераль олимпиада хакында ла. Менә телевизор караучылар бу олимпиаданы хәзер инде күреп, ятлап, белеп беткәндәрдер дип ышанам. Әмма кызганыска каршы белмәгәндәр дә бар икән. 4нче ел рәттән Россия территориясында ошо федераль олимпиада үткәрелә туган телдәр һәм әдәбияттар буенча. Башкортстан буенча без башкорт теле һәм әдәбияты олимпиадаһын без үткәрәбез. Безнең университет фән һәм технологиялар университеты һәм 4 ел дәвамында ошо Төньяк Көнчыгыш олимпиада дип атала, ул федераль олимпиада дип атала. Ошо олимпиаданың җиңүчеләре, менә ышанаһызмы, юкмы, университетка укырга бөтенләй имтиханһыз кабул иттеләр. Һәм иң нык аптыратканы кешене, улар 1 ел дәвамында ай һайын 60 мең стипендия алып укыйлар. Ул безнең укытучыларның әлбәттә эш хакынан байтакка югары, үзләренең ата-әсәләренең эш хакынан да күпкә югары. Мин моны зур горурлык белән ел һайын кабатлайм. Әгәр туган телеңне яхшы беләһең икән, бына һәм шуны без һеңдерәбез балаларга. Әгәр һин туган телеңне яхшы беләһең икән, бөтә мөмкинлектәр асык. Менә миңа күптәр әйтә ул: "Ой, һезнең факультетка якында килеп булмай, шул тиклем югары баллар көтәһегез абитуриентлардан, нык көчле баллар һезгә килә" дип. Ә менә һез ошо олимпиадаларда катнашып, уннан да бигрәк унда еңһәгез, призлы урын яулагыз. Һез бездән һорап та тормаенса, ишекте шар асып безнең факультетка укырга килеп инә алаһыгыз. Бөтенләй имтиханһыз. Менә туган телде булу, белү, башкорт телен белү, уны хөрмәт итү һәм ошо телгә карата ихтирам тәрбияләгән укытучылар менән алдынгы укучыларның эшләве, менә ул симбиоз дип әйтәбез без уны, уңышлы хезмәттәшлек, менә нинди һөҙөмтәгә килтерә. Бифреровна, һез әйттегез, көнсыгыш телдәрдә өйрәнгән бүлек, айрыса популяр динегез, Россиянең башка төбәкләрендә киләләр икән был бүлеккә. Бына ошо конкурентка һәләтлелек бармы безнең Башкортстан абитуриентларының? Менә ышанаһызмы, юкмы, ошо бүлеккә укырга килүчеләр арасында башкортстанлылар хатта ассылыкты тәшкил итә. Бында күпселек Рәсәйнең төрле төбәкләреннән киләләр. Айрыса бына үзебезгә якын урнашкан Силәбенән, Ырымбурдан, Пермь өлкәһеннән еш киләләр инде. Бая әйтеп үткән Себердән бүлек турында яхшы беләләр. Яхшы беләләр. Һәм хатта сит илдән киләләр. Сит илдән. Бына бәлки һез үзегез дә яхшы хәтерләйһегездер, безгә Конгонан килеп, кара тәнле егетте, Варнель башкортса йырлап йөргән. Ул бит ошо шәркәт һәм африканистика бүлегендә белем алды. Төрле сит илдәрдән килеп укыйлар. Кыргызстандан, Казакстандан, Үзбәкстандан, һуңгы елларда Төркмәнстандан килүчеләр бар, Ирандан, Кытайдан килеп укыйлар һәм Төркияннән. Үзебезнекеләргә урын каламы? Үзебезнекеләргә урын каламы? Бына бик урынлы һорау бирдегез. Шул мәсьәләне мин бунан 3 ел элек үземнең игътибарга алдым. Бәй, үзебезнең башкорт балалары укырга инмәй калалар һуң дип. Һәм ошо юлдан нисек сыгырга һуң, ошо хәлдән, ошо мәсьәләне нисек хәл итәргә дигән һорау тугас, без айрым бүлек булдырдык. Башкорт Кытай бүлеге. Бына унда инде һин башкорт телен белмәһәң, укырга ина алмайһың. Башка төбәктән килһәң дә, башка сит илдән килһәң дә, әгәр һин башкорт телен яхшы белмәһәң икән, нисек инәһең инде имтихан тапшырырга кирәк башкорт теленнән. Менә шуның өчен үзебезнең Башкортстан балалары, үзебезнең башкорт балалары һәм башкорт телен ихтирам иткән башка милләт балалары, телде яхшы белгән балалар ошо башкорт Кытай бүлегенә укырга инәләр. Унда безнең 15 бюджет урын бар, кинәнеп укырга инеп китеп була. Әлбәттә, һәм ошо бүлектә бит безнең урысча әйткәндә носители языка тибез инде. Ошо телдә һөйләшкән ошо милләт кешеләре укыта.
Мәсәлән, Кытай телен бездә кытайлылар укыта, Корея телен Корея кешеһе укыта. Катын-кыз бына без уны һәр вакыт ел һайын әйтәбез инде Окинхи ханым дип. Шуннан һоң менә быел гарәп теле буенча безнең бик яхшы белгес сакырылды. Түрек теленнән белгес бар. Үзебезнең әлбәттә Рәсәй укытучылары ла бар. Әмма ошо бына тап ошо милләт вәкиле укытуы күпчелек абитуриентларны ылыктыра инде. Ягъни һез практиктарда күбрәк ылыктыраһыз укытуга. Менә һуңгы елларда без буга бик нык игътибар итә башланык. Шәркият бүлегендә лә һәм журналистика бүлегендә лә. Әйткәндә, журналистика кафедраһының әлеге мәлдә 60-70% укытучыларын тап практиктар тәшкил итә. Тормыш шуны талап итә. Сөнки көндәлек тормышта бына һеҙҙең кеүек алдыңғы журналисттар бөтә дөньяның көндәлек проблемаларын аса алырлык һәм уны үҙҙәренең ҡунаҡҡа килгән тип әйтәйек инде, ҡунаҡтар менән бына улар менән аралашыу мөмкинлегенә ия булған, улар менән аралашыу маһирлығына ия булған журналисттарҙы беҙ йәлеп итәбеҙ эшкә. Беҙҙең коллегалар да беләбеҙ, университетта белем бирә. Әлбиттә, Башҡортостан Юлдаш телевидениеһында эшләгән бик абруйлы белгестәр беҙҙә ысынлап та үҙҙәренең тормош тәжрибәһе менән, эш тәжрибәһе менән бик уңышлы уртаҡлаша. Гөлфәр, аспирантура тураһында ла бер-ике һүҙ. Әйе, мына хәҙер һуңғы йылдарда аспирантураны тамамлаусыларға, аспирантураға уҡырға инеүселәргә юғары талаптар ҡуйыла. Элек аспирантураны тамамлап та кандидатлыҡ диссертацияһын яҡламаған кешеләргә ниндәйҙер еңелсә ҡараш бар ине. Ярай, аспирантура тамамланың, ҡулында диплом бар тип. Ә бына хәҙер инде Рәсәй кимәлендә аспиранттарға юғары талаптар ҡуйыла. Һин 3 йыл дауамында диссертацияңды яҡлап сығырға тейешһең. Әлеге мәлдә безнең факультет нигеҙендә сағыштырма тел ғилеме буйынса, төрки телдәре буйынса, төрки әҙәбиәттәре буйынса аспирантура уңышлы эшләп килә. Әҙәбиәт буйынса әлбиттә бик аспиранттар юҡ. Быны мин ҡыҙғанысҡа ҡаршы тип әйтәм. Ә инде тел буйынса диссертация советыбыҙ да бар һәм ошо диссертацияларҙы яҡлатырлыҡ бик уңышлы эшләп йөрөгән фәнни етәкселәр дә байтаҡ. Рәхмәт әңгәмәгеҙгә, уңышлы яңы уҡыу йылы теләйбеҙ һеҙгә һәм студенттарығыҙҙың уңыштарына һөйөнөргә, ғорурланырға булһын. Ҙур рәхмәт, шулай булһын. Хөрмәтле тамашасылар, Өфө фән һәм технологиялар университетының башҡорт филологияһы, шәрҡиәт һәм журналистика факультеты деканы, филология фәндәре докторы, профессор Гөлфирә Абдуллина һөйләштек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.